stary, suszu cichu czysty, przyszedł prosto z lasu, raz wilk to lesysty. Panie doktorze, myłem je solą, pukałem szabią, spałem w okładach, nic nie pomogło, bolą biedada, znów coś se bawi. Panie doktorze, czy tu wilk dziczą paszczą włożył, głębie błysnęły, ostre i duże, doktor ze strachu aż oczy zmruży. Ręce się trzęsą, nogi drgocą, jak w takim stanie służyć pomocą? Włosy się jeżą, lata budyka, wilk pysk otworzył i nie zadyka. Trudno, niech dzieje się co chce, jak u nie ulże, tobie zje. Otarł więc czoło wzruszony potem i rzekł uprzejmie: proszę na fotel. Znowu błysnęły ze bliska, a jeszcze większe, gdy patrzę z bliska. Zamknął więc oczy i szczypce ujął, niech się nade mną śmierci zmiłują. Schylił się, szarpnął i oka mgnieniu, już i po zębie, i po cierpieniu. Wilk uśmiechnięty zeszedł z fotela. Od dzisiaj we mnie masz przyjaciela. Jak mam dziękować? Jak się oddzięczę? Masz za to cztery skórki zajęcze. Odwiedź mnie kiedyś, panie doktorze. Przyjdę jak króla w wielkiej loże. A gdy już za nim drzwi się zamknęły, doktor z krawata rozluźnił przełek. Ja ciastą krótką faszkę wytarł i westchnął ciężko. To ci wizyta. A jeszcze tego samego dnia taką tabliczkę przybił do drzwi. Nie przyjmuje się nikogo, nawet psa z kulawą nogą. Niech tu nawet zwierzchnie wchodzi, bo na serce mi to szkodzi. W jednej parze stoimy, siedzimy w jednej ławce. Ja mam Janek na imię, a mój kolega Jacek. Raz wylałem atrament na ławkę i podłogę. Pomógł mi zeczyć plamę, ja mu też kiedyś pomogę. Zrobiliśmy wyścigi, kto szybciej z nas biega. Upadłem, stłukłem kolano, gdy inni biegli, on stanął. Pomógł mi wstać, kolega, dobry kolega. Raz Jacka ząb rozbolał, bał się pójść do dentysty. Więc poszedłem z nim razem i zaraz przestał bać się. Czekałem w poczekalni, a gdy wyszedł Jacek, pan doktor go zapytał: to pewno twój przyjaciel?